Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau beritahu manfaatnya ini daun sirih. Ini bisa meredakan batuk. Daun sirih ini khasiatnya banyak, terutama buat batuk. Daun sirih ini caranya memakai biar batuk kita tidak batuk lagi. Ini caranya, ini daun sirih ya, tapi daun sirih yang hijau, bukan yang merah. Ini caranya biar kita tidak batuk lagi, apalagi waktu tidur, akan mengganggu kita tidur kalau batuk. Ini dijamin 100% alami, tidak ada efek samping. Aku biasanya pakai ini kalau lagi batuk parah. Kalau mau tidur ya, walaupun nggak mau tidur, kita cuman kalau yang besar ini bisa jadikan 2, kita sobek biar nggak panjang-panjang. Ini direbus bisa, tapi kalau aku nggak suka direbus, enakan langsung. Ini kita ramal gini, terus kita genggam ditaruh di dalam mulut, kita hisap airnya sedikit-sedikit, jangan dikunyah, ambil airnya aja, kita taruh di dalam mulut, biarin di mulut. Kalau ada airnya itu kita telan, gak apa-apa. Ini batuk, bisa meredakan batuk, dijamin 100%, bisa dibuktikan. Kalau nggak percaya, ini cuma ditaruh di dalam mulut, biarin di dalam mulut sampai ini habis, ambil airnya aja deh, telan. Kamu udah bisa merasakan kamu tidak akan batuk lagi. Ini caranya. Udah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa like, subscribe buat dukung channel saya biar saya tambah semangat. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen kalau kalian belum jelas. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.